Bon, e ben, le Barnaton de Chasra o la farça de Lucie Chaléry. Treitui en Auvèrnha sabon que davant la granda revolucion de 1789, le vicomte de Chasra èra l'intendant d'Auvèrnha. La rua Pascal a Clermont pòrta enquèra son nom de l'ostel de Chasra, le château, o putòu la residéncia d'aquel òme que representava le rei en Auvèrnha. Quò que le monde coneisson mens, qu'es que l'òme possedava dejà au temps de son paire un domani junhent Veilesus, que la familha aviá reparat e transformat en un palais que vodiá semblar le château de Versailles. Pèça d'aiga, soterren, cort de garde e le pus genche château de la region. E lo bòsc. Èra entorat de bòsc, queu château. Periòde dau rei, de lu rei Louis XV, Louis XVI, le château de Veiligòna. Un genche jorn de la rèira sason, un còp la vendenha achabada e le vin tirat, le blat semenat e la tèrra preitada per l'annada d'après, los jòunes de Vesichal passavan de bon temps per tastar le vin nòu dins la cava dau vilatge. E se n'avèm fòra de na farça de Chasra, que disset un de quilhs jòunes. Es quauquaren que te vòli fòra de Chasra. Ben, poiriam li menar un barnaton dins una archa, per le fòra enrabinar. Un barnat dins una archa? Uèi, sobla consura dins char. E pas tau dit, pas tau fait. Veiquí Mossur Chaléry que te chala un triparèt de vache, de biòu, mas dilandat, de biòu dilandat, que vòu dire que boton le biòu de drita a gaucha e queu dau costat de mancha a drita. Sabe ben, chacun deu tirar de travèrs e lu triparèt de biòu dilandat, mas quò fai un sapré barrolhatge. E sobre le char, un còp d'autat le charlèdi, lei monta una archa bien bilhada, bien tachada, e rapon un barnaton, sabe ben, un rei barnat, un roitelet en francés, e le boton dins l'archa bien sarrada, bien tapada. Le veiquí en rota Veiligòna, davant le bòsc de l'intendant, en tirar a drita, tirar a mancha, bien un sabat pas possible. Arribon davant la lèia dau chastèu, e un val qu'ausit queu brut, s'amena per veire tot queu grabuge. Es quò-quí donc que vos fase vir queu biòu e queu parelh barrolhatge, queu brut? N'i a donc criar le maitre, li menon queu chau darrèr, que vene veire la besunha. E le val se'n anèt cridar de Chasra per venir veire quela besunha faraminosa. De Chasra arriba e iò crida: Es quò-quí donc un tau sabat, vi triparèt de biòu? E ben, se piamèt le tapèt de l'archa, vos menèt un biòu alà. A fasiá veire. Li ajuda a badir le tapèt de l'archa e, vrit! Le barnat passa dins le bras de l'intendant e s'envola dins le bòsc de Ligòna. Alòrs de Chasra comprenguèt que lu jòunes de Chaléry s'embocavan de se. Mas o faguèt pas conéisser, faguèt mas quò un gròs present dau monde que li paiavan la talha. E ben, quí bien, vos me portatz un biòu alà, e quò farà una gorjada de mai a nurir. Alòrs, vos faudrà me judar a le nurir. Sabe pas, tot lu an, me portaretz sièis chutèus de blat de mai. E quò li farà pas sa pidança. E mas quò, quò parí, qu'an portat un novèl impòt de mai sobre le registre de la talha de la parròcha de Vesichal. E que siá aital si va mas quò, quò parí. E après quò, lu Chaléry rujavan lhur fren, cherchavan de se venger dau comte de Chasra. Le brut corriguèt que de malandrins le pitavan per la còsta de Vebrut, que se ditz Briou en francés a l'ora d'ara, per li faire un atemptat, perque la còsta de Pibona darrèt un tèrme sobre son chamin. Quand tornava de Veclermont, Lu chavaus passavan par aquí. O rintravan chas se. Mai lu vailet aguèt vent d'aquel atemptat e farrèron lu chavaus al de l'envèrs per que creguèsson qu'o l'èra dejà arribat. E l'atemptat manquèt, l'atemptat lopèt. Après, tots sabon qu'aquò venguèt la Revolucion, le chastèu de Veligòna fuguèt demolit e vendut, mas bien nacional, e de Chasra emigrèt. La estatua dau parc ne'n demòra enquèra quauqu'una, una avei le pont dau Molin, e cò dau Miral, un chastèu de Voriá, i n'an botat una, ua estatua, vei le cementèri de Voriá, tot le monde pòdon la veire.